Salam sejahtera, salam ketemu kembali dengan saya Derwanto, tukang jamu NKRI. Berikut ini saya akan menyampaikan sebuah himbauan atau saran atau rekomendasi dalam kita mengkonsumsi makanan minuman sehari-hari. Tetapi saya akan lebih fokus kepada saran ketika kita minum minuman baik di rumah, di kantor, maupun di tempat-tempat lainnya, misalnya seperti di kafe ataupun di tempat-tempat hiburan atau di sarana rekreasi. Nah, banyak minuman jamu di dalam musim corona ini untuk menyembuhkan sakit saluran pernapasan, batuk, pilek, dan sakit lainnya yang serupa. Hampir semuanya mengandung unsur panas. Misalnya salah satu di antaranya adalah yang menyarankan mengkonsumsi alkohol, itu juga panas. Kemudian kedua, ramuan obat tradisional juga mengandung unsur panas, misalnya seperti jahe. Dan kemudian ada anjuran juga di pagi hari kita harus berjemur diri. Tetapi pada prinsipnya ramuan jamu semuanya harus dikonsumsi atau diminum dalam kondisi panas. Karena dalam kondisi panas itulah maka seluruh sel-sel itu terangsang sedemikian rupa untuk menyerap minuman ataupun nutrisi yang masuk ke dalam lambung. Oleh karena itu, untuk aktivitas sehari-hari ketika kita minum minuman yang merupakan kesukaan kita, maka harus kita hindari minuman yang disediakan dalam bentuk dingin ataupun minuman yang sekedar hangat-hangat suam kuku. Saya menganjurkan alangkah baiknya setiap hari mengkonsumsi apapun jenis minumannya adalah minuman dalam kondisi panas, bukan dalam kondisi hangat apalagi dingin. Karena ketika kita meminum minuman dalam kondisi panas, maka itu akan menyehatkan saluran rongga pernapasan kita. Kendati pun tidak ada unsur ramuan jamu di dalam minuman tersebut, maka sesungguhnya air panas itu sangat berkhasiat untuk melancarkan metabolisme, kinerja saluran pernapasan, dan kinerja lambung. Oleh karena itu, hindari minum minuman dingin, dan alangkah baiknya meminum minuman dalam kondisi panas. Itu bisa mencegah sakit flu dan sakit batuk, bahkan bisa menyembuhkan sakit-sakit saluran pernapasan lainnya. Demikianlah rekomendasi dari saya, tukang jamu Derwanto NKRI. Jangan lupa subscribe. Semoga tips sederhana ini berhasil guna dan kita sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.